하나님 오늘 또 말씀 가운데 우리를 인도하여 주시니 감사합니다. 말씀이 곧 하나님이시라고 하셨고 말씀은 살아있고 운동력이 있다고 하셨사오니 이 시간 믿음으로 말씀을 받을 때에 이 말씀이 우리의 영혼을 살리고 또 우리의 현장을 살리고 이 민족과 세계를 살리는 역사가 나타나게 하실 줄로 믿습니다. 그 현장에 그 말씀 성취 현장의 주인공이 되게 하여 주시며 하나님 앞에 237 5천 종족 살리는 귀한 일에 쓰임받는 주역들이 되게 하옵소서. 우리 현장에는 모든 흑암 세력이 무너지게 하시고 하나님의 나라가 임하는 축복을 이 시간 말씀을 듣는 중에 체험하도록 역사하여 주옵소서. 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 지금 뭐 코로나 때문에 여러 가지 방역에 대한 그 지침들이 조금씩 이렇게 나오고 있습니다. И сейчас из-за пандемии вышли заново эти правила. 그래서 우리 뭐 의자 이렇게 좀 위치라든가 이런 부분도 일단은 이렇게 좀 정리를 했는데 여러분들이 불편하지 않도록 잘 이렇게 인도 받으시면 좋겠습니다. Я желаю, чтобы вы следовали так, как на ваших местах написано. 자, 오늘 우리는 또 예수님께서 마태복음 24장부터 25장까지 계속해서 이 말세에 관한 얘기를 하고 계시거든요. И от Матфея 24 по 25 стих говорится о последних временах. 특별히 종말에 관한 얘기를 계속 하고 계신데 왜 말씀을 하셨을까 하는 생각을 하게 됩니다. И нужно задуматься, почему же Господь говорил об этом. 주님께서 이 말세에 대한 말씀을 하신 이유는 크게 세 가지입니다. И есть три причины, почему Иисус говорил о последних временах. 하나는 반드시 내세가 있다는 것을 말하고자 하는 거죠. Во-первых, из-за того, чтобы предупредить, что есть загробный мир. 그리고 반드시 종말이 온다는 것을 말씀하고 있는 겁니다. И нам говорится, что обязательно придет конец этого дня. 그리고 세 번째는 그러니까 이 종말을 잘 준비하라 이런 말씀이 있는 겁니다. И поэтому говорится, что поэтому нужно подготовиться к последним временам. 자, 여기서 우리가 좀 세 가지를 성경의 말씀을 가지고 좀 확인할 필요가 있어요. И именно имея местописание из Библии, нам необходимо проверить. 많은 사람들은 그 내세가 있다는 것을 잘 안 믿어요. И многие люди, они не верят, что существует загробный мир. 그냥 죽으면 끝이다 이렇게 생각하는 사람이 많습니다. И очень много людей, которые думают, что если умереть, то все закончится. 근데 성경은 그렇게 말하고 있지 않아요. Но Библия нам не говорит так. 히브리서 9장 27절에 이렇게 말씀하고 있습니다. А Евреям 9:27 говорится. 사람이 한 번 죽는 것은 정한 것이다. И как человеком положено однажды умереть, а потом суд. 그 이후에는 반드시 심판이 있을 것이다. Говорится, что после смерти обязательно настанет суд. 누가복음 16장 19절에서 21절에는 예수님의 비유입니다. А также от Луки есть притчи, которые говорил Иисус. 부자와 나사로, 그 부자와 거지 나사로 이야기예요. Это говорится об одном богатом человеке и о бедном. 거기에는 뭐 거지가 축복되고 부자가 뭐 복이 없다 이 말을 하려는 건 아닙니다. Не говорится, что богатый человек получает проклятие, а бедный благословение. 그 이야기는 내세를 믿는 자와 믿지 않는 자를 얘기한 거예요. Этот рассказ говорится о том, что верит ли этот человек в загробный мир. 부자였는데 이분은 내세를 믿지 않았던 거죠. Говорится, что был богатый человек, но он не верил, что есть загробный мир. 또 한 사람은 거지였는데 이 사람은 내세를 믿고 있었어요. А другой бедный человек, он был бедным, но верил в загробную жизнь. 그리고 어느 날 이 사람들의 인생이 끝이 났습니다. И в один день наступил конец их жизни. 내세를 믿었던 거지는 내세를 준비하고 있다가 그는 천국에 갔고요. Бедный человек, который подготавливался к последнему своему дню, после того, как он умер, он попал в Царство Небесное. 내세를 준비하지 못했던 이 부자는 지옥에 간 이야기를 말하고 있어요. А говорится о том рассказ, что богатый человек не подготовился к загробному миру, поэтому он попал в ад. 자, 여기서 말하고자 하는 것은 내세가 존재한다는 것을 절대 잊지 말라 이 말인 겁니다. И здесь хочется сказать, что нельзя никогда забывать, что существует загробный мир. 그래서 데살로니가전서 5장 23절에도 이런 말씀을 하고 И 있어요. поэтому от Фессалоникийцам в 5 главе говорится так. 반드시 우리가 예수 그리스도께서 강림하시는 그때 우리는 반드시 영육 혼 이 모든 부분이 회복되어서 천국에 가게 될 것이다 이런 얘기를 하고 И 있어요. от Фессалоникийцам 5:23 говорится, сам же Бог мира да светит во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранится. 정확히 말하면 모든 사람은 분명히
천국이든 지옥이든 갑니다. Другими словами, человек обязательно попадет либо в рай, либо в ад. 이 내세를 믿으라 하는 것이 성경의 내용이에요. И в содержании Библии говорится, что нужно верить в эту загробную жизнь. 왜냐하면 인간은 영적인 존재이기 때문에 영적인 존재는 영원히 산다는 겁니다. Почему? Потому что человек является духовным существом, поэтому он должен попасть также в духовный мир. 두 번째는 종말이 언젠가 온다는 거예요. Во-вторых, говорится, что конец этого дня когда-то наступит. 종말은 크게 세 가지가 있어요. 개인적인 종말이 있고 시대적인 종말이 있고 우주적인 종말이 있어요. Есть конец одного человека, конец эпохи и конец этой планеты. 이제 개인적인 종말은 우리 인간 한 사람 한 사람은 끝이 있다는 얘기죠. Отдельный конец это что такое? Это говорится, что каждый человек, он умирает. 또 시대적인 종말은 그 시대마다 한 나라가 없어지기도 하고 그 한 세대가 사라지기도 한 그런 종말이 있다는 А 거고요. также говорится, что конец эпохи это когда может быть, что одна страна может исчезнуть. 어느 날 우주적인 종말, 전 우주가 다 사라지는 그런 종말도 있다는 겁니다. А в-третьих, говорится, что наступит конец света. 그래서 성경은 돈다고 하지 않습니다. 역사는 출발과 끝이 있다라고 얘기하는 거고요. И поэтому Библия нам не говорит, что жизнь она вечная, говорит, что есть начало и конец. 그래서 마태복음 오늘 24장 37절로 39절에도 이렇게 말씀하고 있는 И 거예요. поэтому сегодня от Матфея 24 глава с 37 по 39 стих 노아 говорится так. 홍수 때 이야기를 하고 있습니다. Если говорится о дне наводнения Ноя, 대부분 사람들은 거의 모든 사람들은 종말을 믿지 않았다는 거예요. говорится, что в основном эти люди во времена потопа, наводнения, они не верили в загробную жизнь. 그래서 그들은 먹고 마시고 시집가고 장가가고 하는 일에 그게 전부라고 생각하고 살았다는 거예요. И говорится, что люди жили только тем, что как только жить. 그리고 이것이 영원히 지속될 거라고 생각했다는 거예요. И они думали, что жизнь будет вечная. 그러던 어느 날 홍수가 임하였다는 거예요. Но говорится, что в один день произошло наводнение. 그리고 그들은 다 멸망하였다. 이 기록을 하고 있습니다. И здесь говорится, что все они погибли. 이것은 끝이 있다는 걸 말씀하고 있는 거예요. И через это хочется сказать, что конец наступит. 오늘 마태복음 24장 40절로 41절에도 이렇게 말씀하고 И 있어요. также сегодня от Матфея 24 главе 40 стиха до 41 стих говорится так. 두 사람이 밭을 갈고 있다가 한 사람은 구원을 받고 한 사람은 지옥에 가게 될 것이다. Говорится, что двое были на поле, один попадет в рай, а один попадет в ад. 두 사람이 맷돌을 가는데 한 사람은 천국에 가고 하나는 지옥에 간다. Говорится, что двое людей находятся на поле, другой оставляется, а другой берется. 무슨 얘기냐면요. 우리가 일을 하고 뭐 노동을 하고 이렇게 살지만 언젠가 끝이 온다는 거예요. Говорится, что мы так проживаем, работаем, но придет конец тоже этой жизни. 그래서 마태복음 24장 42절로 43절은 이렇게 말씀하고 있습니다. И также от Матфея 24-43 говорится так. 깨어 있어라. 그날은 도둑처럼 올 것이다. 이런 얘기예요. Говорится, что и так бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет. 종말은 반드시 있다는 거죠. Говорится, что конец света обязательно наступит. 내세가 있듯이 우리들의 인생의 끝도 있습니다. И так как есть загробный мир, поэтому есть даже конец нашей жизни. 자, 그렇다면 세 번째는 그 내세를 준비해야 될 거 아니냐. И в-третьих, говорится, нам нужно подготовиться к этому. 종말을 대비해야 되지 않느냐 이 말입니다. Говорится, что нам нужно заранее подготовиться к последнему дню. 누가복음 12장 20절로 21절에 이런 말씀이 있어요. От Луки 12 глава с 20 по 21 стих говорится так. 이제 한 부자의 이야기가 나옵니다. Здесь говорится рассказ о богатом человеке. 그는 창고를 크게 짓고 많은 곡식을 모아요. И он построил большое такое помещение, и там собирал свои сокровища. 그런 재물을 많이 쌓아놓고 이렇게 합니다. 아, 이제는 내 인생이 편안하겠구나. 이렇게 얘기를 한 거예요. И после того, как он собрал все сокровища, он сказал, что теперь моя жизнь станет спокойной. 근데 하나님이 말하기를 내가 오늘 밤 내 영혼을 데려가겠다. 이런 거예요. Но Господь говорит, что сегодня ночью я заберу твою жизнь. 그렇다면 네가 준비한 그 모든 재물이 무슨 소용이 있겠느냐. 이런 얘기를 합니다. И говорится, что Господь говорит, тогда то, что сокровище, которое ты собрал, какую пользу тебе принесет? 자, 이 이야기는 뭐 부자로 사는 게 나쁘다, 재물을 모으는 게 나쁘다 이 말을 하는 게 아닙니다. И здесь не говорится, что нельзя жить богатой жизнью, что нельзя иметь много денег. 내세를 준비하는 삶을 살라 이거예요, 그래. Говорится, нужно жить жизнью, подготовиться к последним временам. 그래서 요한복음 6장 63장에서 예수님이 이렇게 И 얘기합니다. поэтому даже от Иоанна 6:63 Иисус говорит так. 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. Дух животворит, плоть не пользует немало. 내가 너희에게 말한 것이 영이요 생명이니라. Слова, которые говорю я вам, суть дух и жизнь. 그러니까 우리가
영원한 생명을 얻는 또 영원한 내세를 준비하는 것이 뭐냐? 하나님의 말씀이라는 거예요. Потому что то, что мы подготавливаем нашу остальную жизнь, это Божье Слово. 자, 그래서 오늘 우리는 이 마태복음 24장을 읽으면서 이 부분에 대해서 좀 몇 가지 좀 깊이 있게 우리가 응답을 받아야 할 줄 믿습니다. И я верю, что когда мы сегодня прочитаем местописание Матфея 24 главы, мы получим ответ. 본문은 지혜로운 종에 관한 이야기예요. И сегодняшнее кафедральное местописание, это говорится о мудром служителе. 우리가 이 땅에 살면서 정말 지혜로운 것이 뭐냐 이겁니다. Говорится, что пока мы проживаем на этой земле, на самом деле, что такое мудрое? 정말 지혜로운 삶을 살다 가야 되지 않겠습니까? Нужно по правде жить мудрой жизнью. 자, 그럼 어떻게 사는 것이 가장 지혜로운 삶일까? 이 얘기를 하는 거예요. И здесь говорится о том, что какое нужно жизни, чтобы жить мудрой жизнью. 첫 번째입니다. Первое. 사단에게 속지 않아야 된다는 거예요. Говорится, что не нужно обманываться сатаной. 이게 가장 지혜로운 삶의 시작입니다. И это начало мудрой жизни. 사단이라는 존재가 분명히 있거든요. Сатана существует. 그래서 사람들은 열심히 살고도 나중에 무너지는 거예요. И поэтому даже люди усердно живя, в конце концов разрушаются. 나름 열심히 산 것 같고 최선을 다한 것 같은데 오늘 무너지는 이유는 사단이라는 존재가 있기 때문이에요. Вроде бы они жили усердно, но они разрушаются, это потому что за ним стоит сатана. 그래서 절대 사단에게 속지 말라라는 И 것이에요. поэтому говорится, что никогда нельзя обманываться сатаной. 고린도후서 4장 4절에 이런 말씀이 От 있습니다. Коринфянам 4:4 говорится так. 그 중에 세상 신이 믿지 않는 자들의 마음을 혼미하게 하여 그리스도의 영광의 광채가 비치지 못하게 한다. Говорится, что для неверующих, у которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благословения. 왜 많은 사람들이 내세를 모르고 또 천국을 준비를 못할까요? Почему же многие люди не верят в загробную жизнь и даже не могут подготовиться? 세상 신, 사단이 사람들을 혼미하게 해서 그렇다는 거예요. Потому что сатана ослепил умы. 그 여러 가지로 사람들을 혼미하게 합니다. И поэтому многие люди, 또 나중에 또 태어나지 않겠어? 뭐 이러면. они говорят, после того, как я умру, можете заново могу 그게 이제 родиться. 윤회 사상이라고 그러죠. И это говорится, что верили в жизнь, которая повторяется. 죽었다가 또 다른 거로 태어나고 또 죽었다 계속 돈다는 거예요. Говорится, что человек думает, что он заново может переродиться. 어차피 또 태어날 건데 그냥 뭐 이번 생에 잘 못 살았어? 그럼 죽지 뭐. Люди говорят, все равно я ничего не добился в этой жизни, то я, наверное, заново. 사람들은 그럽니다. 이번 생은 실패해서 이건 끝내야 돼. 그리고 다음 생에 잘 태어나면 돼. 이걸 사단이 속이는 거라는 거예요. Многие люди говорят, что эту жизнь я уже проиграл, и мне нужно родиться заново. 사단이 속이니까요. 이 영적인 세계를 알 수가 없는 거예요. Так как они обмануты сатаной, поэтому они не могут познать духовный мир. 이 복음이 이해가 안 되는 거예요. Потому что они не понимают, что такое Евангелие. 하나님의 영광의 광채가 복음인데 이것이 안 깨달아진다는 거예요. Говорится, что Бог есть Евангелие, но люди не понимают это. 사단은 인간에게 딱 세 가지로 속입니다. Сатана обманул человека тремя вещами. 창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장의 내용으로 속여요. Имея содержание Бытие 3, 6 и 11 главы. 어떻게 속이냐면 네가 최선을 다하면, 네가 노력만 하면, 네가 뭐든지 네가 하는 대로 인생은 행복하게 할 수 있고 모든 걸 다 할 수 있어. 이런 착각을 하게 만드는 거예요. И он сделал так, чтобы человек заблуждался, что ты можешь сам все добиться успеха, ты можешь сам стараться. 그 창세기 3장에 속은 사람이 제일 많이 쓰는 게 뭔지 알아? 하면 된다, 할 수 있다, 하자. 뭐 이런 구호를 많이 쓰는 거예요. И многие люди, которые впали в Бытие 3 главу, они говорят, что если я буду пробовать, то я смогу. 내가 노력해서 안 될 일이 어디 있어? 막 이럽니다. Что если я не буду стараться, разве есть что не получится? 근데 그게 사단이 속인다는 거예요. Но говорится, что сатана так обманывает. 그렇게 믿고 열심히 하다가 나중에 안 되면 어떻게 돼요? А что будет, если усердно верить, а потом не получится? 유일하게 방법이 그 하나밖에 몰랐기 때문에 그 방법이 안 통하면 이제 거기서 절망해 버리는 거예요. И из-за одного способа они проиграли, поэтому на этом месте они начинают разочаровываться. 그리고 나서 뭐 죽어야 되겠다. 이렇게 가는 거예요, 사실은. И поэтому человек потом уже говорит, тогда надо 내 умереть. 노력대로 안 됐으니까. Потому что все не вышло так, как я хочу. 두 번째 속이는 게 있어요. Есть второй обман. 창세기 6장입니다. Это Бытие 6 глава. 네피림이죠. Это Исполина. 물질적으로 무슨 소유하기만 하면 행복할 거라는 착각이죠. Это такое заблуждение, что если иметь много материального, если завладеть, то можно стать счастливым. 창세기 11장의 바벨탑입니다. И это Бытие 11 глава, Вавилонская башня. 성공만 하면 될 거라고 생각하는 거예요. Что люди думают, что если добиться успеха, то можно все. 근데 이게 잠깐의 착각을 갖다 주는 거예요. 잠깐은 뭔가 되는 것 같은데 이게 행복의
절대 조건이 아니라는 겁니다. Говорится, что это все временные вещи, это не может стать абсолютным суверенитетом для счастья. 여기에 속기 때문에 나오는 문제가 뭐죠? И есть одна причина после этого. 하나님이 더 Проблема. 이상 필요하지 않은 거예요. Человек больше не нуждается в Боге. 그리스도가 더 이상 필요하게 여기지 않는 거예요. И человек уже не нуждается во Христе. 이렇게 산 사람에게는 아무리 복음을 설명해도요, 복음이 와닿지가 않는 거예요. И человек, который живет таким образом, сколько бы ты ему ни говорил про Христа, 뭐 он 내가 всё равно не 노력하면 поймет. 다 되는데 또 돈만 있으면 되고 성공만 하면 되는데 뭘 굳이 하나님을 믿고 뭐 예수님을 내가 믿어야 되냐 이렇게 가는 거예요. И человек говорит, зачем мне верить в Христа, если я могу все сам добиться? 사단의 속이는 두 번째 또 있습니다. И есть еще вторая вещь. 고린도후서 11장 13절로 15절에 나오는 말씀이에요. Это 1 Коринфянам в 11 главе с 13 по 15 стих. 오늘 본문에도 그 24장에도 나오는데요. 뭐냐면 거짓 사도와 거짓 그리스도로 인하여 사람들을 속인다는 거예요. И сегодня местописание тоже выходит, что будут лжеапостолы и лжехристы. 나름 또 신앙생활을 해보려고 하는데 이게 또 사단이 속여서 이상하게 잘못 믿게 되는 거예요. И вроде бы они хотят начать верить, но, как ни странно, они обманулись сатаной. 그러니까 이 거짓 사도들의 잘못된 메시지를 듣게 되면 신앙생활이 이상한 겁니다. А если будет слушать послание лжеапостолов, то можно вести верующий образ жизни очень странно. 광명한 천사처럼 의의 일꾼처럼 보이는데 사실은 복음이 아닌 거예요. Говорится, что потому что сам сатана принимает вид ангела света. 여러분 세상에는 이제 좋은 게 많습니다. 훌륭한 것도 많고 감동적인 것도 많아요. И в этом миру очень много очень хороших вещей. 보람 있는 것도 많습니다. И также много вещей, которые нам приносят пользу. 제가 전에 진천에서 목회할 때입니다. И давно я вел пасторство в городе Чинчон. 그때 저기 증평에 있는 그 꽃동네 거기 가서 봉사하는 그 일을 잠깐 했었어요. И я еще делал такое дело, очень малое время волонтерством занимался. 거기에 뭐 노숙자들 뭐 이렇게 그래서 이제 동네에서 뭐 좀 무슨 옷 같은 거 이렇게 모아가지고 갖다 주는 일도 하고 거기 한번 가봤거든요. И я делал такие дела, как собирая старые вещи, относил бездомным людям. 근데 제가 가서 이렇게 보면서 느낀 게 하나 있었습니다. И есть одно то, что я почувствовал на этом 여기 месте. 일하는 사람들이 처음일 때는 굉장히 보람을 가지고 해요. Многие люди, когда начинают дело, вроде бы они очень довольны. 근데 계속 시간이 오래되면 이제 사람들이 얼굴에 짜증이 딱 있어요. Но после того, как проходит несколько времени, они начинают уже раздражаться. 그 일하면서 서로 누가 더 피곤한 일을 하냐, 늘 하냐, 막 그래서 나중에는 괜히 했다 이렇게 이제 하는 겁니다. И начинают уже после этого друг друга рассуждать. 물론 어려운 사람 돕는 거 좋은 일이에요. Конечно же, хорошо помогать людям, которые нуждаются в помощи. 근데 그것 가지고는 영적인 세계를 이해할 수 없습니다. Но имея только это, невозможно понять духовный мир. 그건 그냥 좋은 일인 거고 훌륭한 일인 거예요. Это просто хорошие дела. 그거 가지고 우리가 영적 문제 해결받을 수 없습니다. И делая такие дела, мы не можем получить разрешение на наши духовные 그래서 проблемы. 좋은 일도 처음에 할 때는 다 의미 있게 하다 나중에 하면서 사람들이 변질되는 이유가요. 그것은 영원한 게 아니기 때문에. Причина, почему люди сначала делают хорошие дела, потом меняются, это потому что это не вечное. 그래서 예수님을 믿었던 사람들이 세례 요한처럼 엘리야처럼 그다음에 그 뭐 선지자 중에 하나처럼 이렇게 믿었던 것은 다르게 생각하고 예수님을 믿었는데 그래 가지고는 전부 다 갈등하고 넘어집니다. И причина, почему люди верили в Христа как за Илию, как за пророка, как Иоанна Крестителя, потому что они думали, что это все. 섞인 복음, 틀린 복음, 다른 복음을 가지고는 절대로 영적 문제 해결이 안 돼요. Имея неправильное Евангелие, смешанное Евангелие, другое Евангелие, невозможно получить разрешение на духовные 근데 проблемы. 이게 사단이 이렇게 속인다는 거예요. Но говорится, что сатана так обманывает. 유대인들도 얼마나 하나님을 잘 믿어보려고 했습니까? Насколько же иудеи старались очень хорошо верить в 근데 어느 날 Бога. 보니까 이 사람들이 뭐 성실하고 올바르게 삽니다. 똑똑하고 깨끗하고 아주 그런데 문제는 율법적으로 가버렸잖아요. Иудеи, они жили очень чистые, очень честные, были люди, но в конце концов они стали религиозными людьми. 믿음이라고 하는 것이 와닿지 않아요. 행위가 중요하다고 자꾸 느껴지지. Они говорили, что важна не вера, а важны поступки какие-то. 여러분 신앙생활하면서 자꾸 행위가 그래도 바르게 살아야지. 그게요. 그게 속는 겁니다. Когда мы ведем верующую жизнь, мы говорим, нужно делать добрые дела и нужно следить за 그러면 собой. Это 함부로 обман. 살려고 막 살라는 말이냐? 그런 말이 아니죠. Но это не говорится, что нужно жить как попало. 정말 하나님이 믿어지면 그 믿음 안에 있으면 우리의 삶은 변화되어집니다. И если по параде мы начинаем верить, то наша жизнь начинает меняться и идти в мир и покой. 오직 복음이어야 돼요. Нужно, чтобы было только Евангелие. 또 하나는 베드로전서 5장 10절에 있는 말씀입니다. И еще местописание 1 Петра 5:10. 사단이 우리에게 속이는 세 번째예요. И третья вещь, чем сатана обманывает 그게 뭐냐? нас. 환난과 핍박으로 우리를 속이는 겁니다. Через хаос и через страдания. 우리가 막 어려움이 오고 환난이 오면요.
사람들이 이거 신앙생활을 해야 되나 이런 착각을 하게 되는 거예요. И когда к нам приходят трудности и какой-то хаос, люди говорят, разве мне нужно продолжать вести верующую жизнь? 사람들은 어려움이나 문제를 만나면 복음의 능력에 대해서 의심하게 돼요. Если к человеку приходят какие-то трудности и проблемы, он начинает уже сомнительно смотреть на Евангелие. 이스라엘 백성이 광야길을 가면서 애굽을 떠날 때는 막 믿음 가지고 떠났잖아요. 근데 광야에서 다 흔들려 버렸어요. Израильский народ, когда они вышли из Египта, в пустыне вроде бы все было хорошо, но они начали там колебаться. 문제가 오니까 그때부터 이거 내가 이거 진짜 말씀대로 가는 게 맞나 안 맞나 그때부터 갈등하기 시작하는 거예요. И когда приходит проблема, человек думает, разве мне нужно идти по этой дороге? 여러분 지금 우리가 살면서 어려움 당할 수 있습니다. Пока мы проживаем эту жизнь, мы можем проходить через трудности. 그게 전부가 아닙니다. Но это не все. 여러분 이스라엘 백성이 광야 가면서 많은 어려움을 겪었어요. Израильский народ, когда шли по пустыне, они прошли через много трудностей. 그러나 모세는 달랐습니다. Но Моисей был другим. 여호수아 갈렙은 달랐어요. Иисус Навин и Халев тоже были другие. 이거 역시 다 지나간다고 본 거예요. Они думали, что это все проходит. 하나님이 계획한 가장 중요한 것은 아직 안 왔다고 본 거예요. Они говорили, что Божий план еще не наступил. 근데 사단은 우리에게 자꾸 속입니다. Но сатана нас часто обманывает. 지금 어려움이 오면요. 이게 네 인생 끝이야 이제. 자꾸 이렇게 이제 착각하게 하는 거예요. Сатана часто делает, чтобы человек впал в заблуждение, что если тебе эти проблемы придут, то конец твоей жизни. 제가 지난번에 또 얘기했었죠. 어떤 그 신문을 보는데 군대 제대한 청년이 자살을 한 거예요. И на прошлой неделе я говорю, что по газете были такие новости, что мальчик, он демобилизировался и закончил жизнь самоубийством. 근데 군대 입대할 때 이제 좀 빚을 이렇게 사채를 썼나 봐요. 근데 이 친구가 이제 3년, 2년도 안 되지. 머리 낀 동안에 이제 군대 가 있으니까 그 재촉을 안 받으니까 좋았나 보지. И первый раз, когда он пошел в армию, у него, оказывается, были долги, и в течение 2 лет он не выплачивал. 그러니까 제대하고 나 보니까 그 고스란히 이제 남아 있었던 거죠. И после того, как он уже вышел, закончил армию, и к нему приходит квитанция. 내가 보니까 많이 쓴 것도 아니야. 500만 원 정도밖에 안 돼요. И он даже немного потратил, он только потратил $5000. 근데 이것이 이제 어마어마하게 커 보이는 거예요. Но для него это было очень большой проблемой. 고민하다 자살했다니까. И переживая об этом деле, он все равно закончил 나는 жизнь 그거 보면서도 самоубийством. 기가 막힌 거예요. Смотря на это, я был в ужасе. 아니 앞으로 살 날이 무궁무진하고 그 건강한데 그 500만 원 그거 젊은이가 못 갚겠냐고요. И молодой человек, у него еще много жизни осталось прожить на этой земле. Разве он не смог бы отдать этот долг? 사단에게 속은 거지요. Потому что он обманулся сатаной. 그 숫자 500을 딱 보는 순간 이게 내 인생이 끝이구나 이렇게 착각한 거지. И увидев такой долг, как $5000, увидев это, он закончил жизнь самоубийством. 베드로전서 5장 10절에 이런 말씀이 있습니다. И от 1 Петра 5:10 говорится так. 모든 은혜의 하나님 곧 그리스도 안에서 너희를 부르사 자기의 영원한 영광에 들어가게 하시니가 우리에게 말씀하기를 이렇게. Боже всякой благодатью, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам подкровен страданием. 여러분 우리를 부르신 분이 하시는 말씀입니다. И это слова того, кто призвал нас. 자, 이거는 이제 성도에게만 해당된 말씀입니다. И это слова, которые только касаются верующему человеку. 고난은 잠깐 당하는 것이다. Что страдание это все временное. 그것 때문에 너희는 온전하게 될 것이고 너는 굳건하게 될 것이고 너는 강하게 될 것이고 너의 터는 견고하게 될 것이다. Да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми. 여러분 우리가 문제가 오면요. 문제가 전부가 아닙니다. Когда к нам приходят проблемы, это не все. 문제는 하나님이 계획이 있는 거예요. Потому что в проблеме есть Божий план. 그 문제 속에서 우리의 믿음은 더 견고해지고요. И внутри этой проблемы наша вера должна стать еще крепче. 그동안 우리가 보지 못했던 세계를 보게 되고요. И мы должны увидеть тот мир, который мы не видели раньше. 그것 때문에 우리 자신은 갱신되고 더 큰 응답의 길로 가게 되는 줄 믿습니다. И я верю, что мы на этом месте поставим заключение и пойдем по дороге ответов. 제가 전에 한번 얘기 드렸잖아요. И я ранее говорил. 저희 집안에서 그 화초를 하나 키웠어요. И я когда-то, у меня был огород. 겨울 내내 이제 키웠어요. И в течение всего сезона зимы я 그러다 начал. 이번 이제 봄이 되면서 밖에 내놨거든요. И наступила весна, и этот цветок вынес. 집안에서 쓰니까 아주 야리야리하고 아주 예쁘게 잘 컸어요. 우리가 신경도 썼더니 밖에 내놓으니까 바로 타죽더라고. И когда дома я держал этот цветок, он дома вроде бы хорошо был, но когда я его положил на улицу, 우리는 он весь 더 신선한 умер. 바람도 받고 신선한 태양빛도 받고 이러고 좀 살아나려고 내놨더니 그 태양빛에 건지지 못하고 이게
타 죽기 시작하더라고요. И лепестки начали все уже падать из-за того, что много было солнечного света. 그래서 내뒀어요. 그냥. И я просто оставил. 예. 연약한 부분은 죽고 강한 부분이 나오겠지. И я подумал, что все слабые лепестки упадут, а сильные останутся. 그리고 진짜 그 위에 그 연한 부분은 다 죽고 그래서 나중에 잘라버렸더니 그 다음에 싹이 다시 나오더라고요. И несколько лепестков так как все упали, поэтому я все срезал, и они начали заново выходить. 때깔이 달라요. И корень уже другой. 집안에서 키운 것은 아주 연한 빛 연두색인데 이거는 푸른 빛이 쫙 나는. Когда дома я держал цветок с собой, он был таким вроде бы слабым, но на улице я поставил, он начал цвести 지금 лучше. 얼마나 뜨겁습니까? И сейчас насколько жарко на улице. 하나도 안 타 죽어요. Он сейчас не падает. 이미 이제 이게 적응한 거예요, 이제 다. Получается, этот цветок, он уже привык, 그래가지고 이제 잘 크고 있습니다. и сейчас хорошо растет. 여러분 잠깐 고난이 온다. 내 연약한 부분을 갱신하라는 거예요. Говорится, что страдания, которые приходят, это все временно, нужно выявить мое слабое место. 요셉이라는 사람에게 고난이 얼마나 많이 왔습니까? Сколько было страданий у человека, как Иосиф? 그때마다 그가 죽겠다고 했으면 여러 번 자살했어야 돼요. Наверное, каждый раз, когда к нему приходили проблемы, он, наверное, говорил, что он умрет. 복음 붙잡고 모든 고난을 다 이겨낸 거예요. Он ухватился за эти страдания, как за ответ, и победил. 우리를 부르신 영원하신 주님이 하신 말씀이에요. И это слова Господа, которые нас призвал. 영원한 영광에 들어가신 그분이 우리에게 하신 말씀이라니까요. Я еще раз говорю, что это слова наивечного Господа, который нас призвал. 우리가 당하는 고난은 잠깐인 것이다. Наши страдания, через которые мы проходим, это все временное. 도리어 그걸 통해서 우리를 더 온전하게 하신다. И через эти страдания Бог нас 더 укрепит 굳건하게 만드시고 и утвердит, 더 강하게 만드시고 совершит и сделает 더 그 непоколебимыми, 털을 견고하게 만드시는도다. и чтобы мы стали сильными. 오늘 속지 않는 날이 되길 주의 이름 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы это стало днем, чтобы вы не обманывались. 어저께도 우크라이나 분들하고 저녁에 이제 영상으로 제가 메시지 하는데요. И вчера в субботу вечером я вел школу проповедования по онлайн в Украина. 제가 그랬어요. 살아있는 동안에 고난은 계속 올 겁니다. И я говорил им, что пока вы проживаете эту жизнь, страдания будут каждый раз приходить. 바다의 파도가 계속 치듯이. И как волна волнуется на море. 그래야 그 바다는 살아있는 겁니다. И только море, имея волны, она будет 내 живой. 인생에 문제가 오질 않기를 원한다면 그땐 죽었을 때입니다. А если я хочу, чтобы проблемы больше ко мне не приходили, это уже после смерти. 우리가 묘지에 묻히거나 화장터에 가면 그때부터 문제는 안 옵니다. 네. И с того момента, когда мы умираем, и мы уже находимся в гробу, с того момента проблемы 천국 가기 заканчиваются. 전까지 문제는 계속 올 겁니다. Но до того, как мы попадем в Царствие Божие, проблемы будут приходить. 그 문제를 이제는 복음을 가지고 이겨내십시오라고. И я сказала, что имея Евангелие, я желаю, чтобы вы побеждали. 나중에 포럼하는데 거기 우크라이나 목사님이 자기는 그 말씀이 너무 은혜가 된다고 딱 И 그러더라고요. после этого мы проводили форум. Пастор, который в Украине, он сказал, что это слово для него было как благодать. 환난과 핍박에 속지 않기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь желал, чтобы вы не обманывались хаосу и гонениям. 말세 시대는 많은 어려움이 와요. И в последние времена будут приходить очень много трудностей. 속지 않기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 많은 거짓된 메시지를 해요. И многие люди. 속지 않기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 여기에 답이 있다, 저기에 답이 있다, 온갖 이야기를 할 겁니다. 속지 마시기 Они 바랍니다. будут говорить здесь ответ, там ответ. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 우리의 인생의 완벽한 답은 오직 그리스도 외에는 답이 안 됩니다. И наш наивечный ответ это только Христос. 두 번째는 반드시 종말을 대비하라는 И 겁니다. во-вторых, говорится, нужно обязательно подготовиться к последним временам. 마태복음 25장 1절로 14절은 지혜로운 다섯 처녀의 이야기를 하고 있어요. И от Матфея говорится, что в 25 главе, что о 5 женщин, которые были мудрые. 이 다섯 처녀의 이야기는 이게 열 처녀 이야기죠. 열 처녀 중에 어리석은 다섯 처녀가 있고 지혜로운 다섯 처녀 이야기가 나옵니다. Здесь говорится притча, что есть 10 дев, из них 5 женщин, они были безумные, а 5 мудрые. 우리가 여기서 본 지혜로운 다섯 처녀가 도대체 뭐가 지혜롭던가 한번 볼 수 있어요. И мы можем подумать, а какие же эти 5 женщин, говорится, что они мудрые? 여기 보면요. 열 처녀 모두가 다 졸고 있는 건 매한 가지였어요. И здесь говорится, что все 10 дев, они задремали. 근데 그때 신랑이 딱 나타났어요. И тогда пришел муж. 근데 다섯 처녀는요. 딱 기름을 준비된 등을 끌고 딱 나갔어요. У 5 дев, женщин, уже было подготовлены масла. 근데 다섯 처녀는 등만 들고 나가서 기름이 없어. Но остальные 5 женщин, они только вышли со светильником. 그래서 신랑이 왔는데 신랑 얼굴을 볼 수도 없어. 캄캄해서. И так как муж пришел, они не смогли увидеть лицо своего мужа, так как не было масла на 등에다 светильнике. 기름을 넣고 기다렸던 다섯 처녀만 신랑과 함께 결혼잔치
집으로 들어가고 나머지 5 처녀는 문이 닫히고 밖에다 이렇게 더 이상 들어오지 말라 이렇게 나오고. А 5 женщин, которые имели светильник с маслом, они зашли вместе с мужем в брачный пир, а остальные 5 они остались за дверью. 자, 여러분 이게 종말을 기다리는 내세를 준비하는 지혜의 내용입니다. И это очень мудрое содержание, которое нам говорится, чтобы мы подготовились. 10 처녀 중에 5 처녀의 그 차이는 뭐냐? 등은 똑같았어요. 문제는 기름이 있느냐 없느냐였어요. Разница 10 женщин была в том, что есть ли у тебя масло или нету. 기름이라는 것은 복음을 상징하는 겁니다. А масло обозначает, символизирует Евангелие. 여러분 그리스도란 말이 무슨 뜻인지 아세요? Знаете ли вы, что обозначает Христос? 기름 부음을 받은 자란 뜻입니다. Это обозначает, что тот, который получил помазание. 이스라엘은 세 종류의 사람에게 기름을 부어서 임명했어요. Израиль когда-то именно только 3 людям 왕을 они 세울 помазали 때 людей. 왕을 세울 때 대제사장이 와서 머리에다 기름을 붓고서 너를 왕으로 임명하노라 이렇게 했어요. Когда старший первосвященник приходил и помазал елеем маслом голову человека, который должен стать царем. 제사장을 임명할 때 머리에다가 기름을 붓고 당신을 제사장으로 임명한다 이렇게 했어요. А также помазал елеем того человека, которого ставили как пророка. 선지자로 임명할 때도 기름을 붓고 선지자로 임명한다고 그랬어요. А также, когда первосвященника ставили, тоже помазали маслом. 이 왕 선지자 제사장은 오실 메시아 그리스도를 상징하는 대표적인 직임입니다. И это свидетельство того, что обозначает Христа, который придет как истинный царь, первосвященник. и пророк. 왕은 사단을 멸하는 직분을 말합니다. Царь — это работа, которая сокрушит все дела сатаны. 제사장은 죄를 해결하는 직분을 말하는 거예요. А первосвященник — это дело того, что закончить все грехи, разрешить. 선지자는 천국 가는 길을 안내하는 사람을 말하는 거예요. А пророк — это тот, который ведет дорогой идти ко встрече с Богом. 기름을 준비했다는 얘기는 우리가 사단을 멸하는 비밀을 알았다는 것이고 죄를 해결하는 비밀을 알았다는 것이고 천국 가는 길을 안다는 얘기입니다. То, что эти женщины являются собой масло, то, что они знали разрешение грехов, пути ко встрече с Богом и также разрешение 우리가 грехов. 어떻게 사단을 이길 수 있습니까? И как же мы можем победить сатану? 뭐 십자가 들고 돌아다니면 사단을 이깁니까? Разве, имея крест у себя на руке, мы можем изгонять их? 뭐 마늘 갖다가 걸어 놓으면 되나요? Или разве мы повесим где-то у себя на пороге чеснок? 뭐 붉은색 무슨 뭐 팥을 뿌리거나 뭐 이러면 됩니까? Или разве можно бросать какие-то горохи? 소금 뿌려서 됩니까? 절대 안 됩니다. Или даже бросать соль? Это не так. 오직 그리스도의 이름이 선포될 때만 사단이 결박되는 줄 믿습니다. Только когда провозглашается имя Иисуса Христа, только тогда сатана 이 сокрушается. 5 처녀는요 그리스도의 비밀을 알고 있었다라는 얘기예요. Это говорится, что эти 5 женщин, они имели тайну Христа. 이 5 처녀는 죄를 해결하는 그 비밀 그리스도의 대속의 은혜를 알고 있었다는 거예요. Потому что они знали то, что Христос является искупителем. 이 5 처녀는 천국 가는 길을 알고 있었다는 거예요. И эти 5 женщин, они знали, как можно попасть в Царство Небесное. 우리가 이 종말의 시대를 말세 시대를 살아가면서 뭘 준비해야 되죠? И что же мы должны подготовить? 바로 그리스도를 아는 겁니다. И это знать о Христе. 이것은 모든 지혜와 지식과 보화의 핵심이에요. Потому что это основное содержание всех мудрых вещей. 성경은 이 그리스도를 준비하라고 우리에게 말하고 있는 거예요. И поэтому Библия нам говорит, как нам нужно подготовиться. 누구든지 예수가 그리스도라고 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라. А тем, которые приняли Его, во имя Его дана власть быть чадами Божьими и перейти 종말을 со смерти в 준비하는 жизнь. 두 번째는 그것을 오직 믿는 겁니다. А во-вторых, это только вера. 로마서 1장 16절로 17절에 뭐라고 돼 있죠? И что говорится от 1 Римлянам 16 стиху? 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이니라. И это только Божья сила, которая дает нам спасение. 어떤 사람이 이런 얘기를 하더라고요. Какой-то человек говорит так, 예수 그리스도를 닮아야 된다는 거예요. что нужно быть похожим на Иисуса Христа. 아닙니다. Это не так. 우리는 예수님 닮을 수 없습니다. Мы не можем быть похожими с Иисусом. 여러분은 예수님을 얼만큼 닮을 수 있었겠어요? Насколько вы разве можете быть похожим? 예수님은 닮음의 대상이 아닙니다. Иисус не тот, кому мы должны подражать. 믿음의 대상이에요. Он тот,
кому нужно 우리는 верить. 예수님을 믿는 거지 그분을 닮아가는 게 아닙니다. Мы верим в Иисуса, но мы не стараемся быть 일단 похожими. 예수님을 닮으려면 몇 가지를 해야 돼요. А если мы хотим быть похожими, нам нужно делать такие вещи. 일단 태어날 때부터 처녀의 몸에서 나와야 돼요. И мы должны, когда рождаем, мы должны выйти с чрева девственницы. 무리도 이제 걸어야 되고요. И мы должны идти по воде. 오병의 기적도 좀 행해야 И мы 되고 должны сотворить чудеса, которые как на 5000 человек. 문둥병자도 좀 고쳐야 되고 И нам нужно исцелить болеющих людей. 그리고 일단 죽었다가 3일 만에 부활해야 돼요. И нам нужно умереть и за 3 дня воскреснуть. 그 이전에 일단 십자가에서 한번 달려야 되고요. Но до этого нам нужно еще быть распятыми на кресте. 근데 이게요 우리가 볼 때 우스운 것 같지만 저 필리핀 사람들 고난주간 보세요. 예수님은 닮는다고 채찍으로 자기 몸을 때려요. Вроде бы нам смешно, но люди, которые находятся в Филиппине, они каждый год на Пасхе они начинают 예수님이 себя делать так, как 받았던 Иисус 고난을 был 나도 распят на 받는다고. кресте. Они говорят, что страдания, через которые прошел Иисус, я тоже буду, и начинают себя избивать. 성경에 어디에 내가 예수님처럼 그렇게 같이 똑같이 십자가에 매달리고 죽고 부활하고 이렇게 하라고 돼 있습니까? И разве где-то в Библии написано, что нам нужно быть, также быть распятыми, как Христос на кресте? 믿을 때입니다. Это только когда мы верим. 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기는 거예요. И когда мы начинаем верить, со смерти мы переходим в 많은 жизнь. 사람들이 신앙생활을 이상하게 하는 거예요. Многие люди ведут очень странную верующую жизнь. 그러면서 왜 예수를 안 닮았냐고. И смотря на это, они говорят, почему же ты не похож на Иисуса? 예수님이 하나님이시거든요. Иисус является Богом. 우리가 어떻게 하나님을 닮습니까? Как же мы имеем право быть похожими на Него? 우리는 믿는 거죠. Мы верим. 로마서 5장 8절 한번 볼까요? Давайте рассмотрим Римлянам. 우리가 구원받을 때 어떤 상태에서 받았는지를 봐야 됩니다. Нам нужно узнать, как же мы получили спасение. 로마서 5장 8절이요. Римляна 5 глава, 8 стих. 우리가 아직 죄인 되어 있을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. Но Бог свою любовь нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. 우리가 무슨 예수님처럼 완전한 인격을 가지고 완벽한 삶을 가지고 그리스도에 우리를 구원해 준 게 아니고요. 우리가 죄인 되었을 때. Не когда мы какие-то совершенные и являемся абсолютными, а когда мы еще были грешниками. 우리는 한없이 연약한 자예요. И мы очень слабые, немощные люди. 뭐 부족하고요. И много недостатков. 오직 믿음으로 사망에서 생명으로 옮기는 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что когда мы начинаем верить, со смерти мы переходим в жизнь. 그래서 에베소서 2장 8절에 이렇게 말씀하고 И 있는 поэтому 거예요. даже от Ефесянам 2:8 есть такое слово. 너희는 그 은혜로 말미암아 믿음으로 구원을 얻었나니 Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, а Божий дар. 이것은 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이니라. И здесь говорится, что не от вас идет это, а это 이 Божий 구원은 подарок. 누구든지 행위에서 난 것이 아니기 때문에 자랑할 것이 없느니라. И так как это спасение не по поступкам, поэтому нам не нужно хвастаться. 이 얼마나 놀라운 은혜입니까? И это очень большая 그래서 благодать. 오직 우리는 하나님께 감사한 것 외에는 다른 게 없는 거예요. И у нас не остается, кроме того, чтобы благодарить Бога. 우리는 주님의 모습을 0.1%도 담을 수 없는 만큼 연약한 존재예요. Мы такие люди на 0,1%, которые немощные. 늘 낙심하지, 늘 원망하지, 늘 불평하지, 늘 짜증내지, 늘 미워하지. 그런데 주님은 상관치 아니하고 그 은혜로 우리를 구원해 주시겠다. Каждый раз мы раздражаемся, мы бесимся или роптаем, но Господь говорит, что нету разницы, и Он дает нам все равно 주님이 우리 благословение. 보고 너 인격을 훌륭히 갖춰. 그래야 내 너 사랑해. 그런 조건이 없어요. И нету таких правил, что ты должен быть очень совершенным. 우리는 완전 죽었던 존재예요. Мы те люди, которые были уже, люди, которые погибли. 그 칼빈이라는 분이 이렇게 얘기했어요. Калвин говорил так, 모든 인간은 완전히 타락한 것이다. что многие люди, они абсолютно согрешили. 모든 인간은 0.1%도 가망성이 없는 Так 존재들이었다. как все они грехопали, поэтому нету даже 0,1%, чтобы они смогли спастись. 그러나 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그분의 사랑으로 우리를 그 불가능해서 우리를 건져내신 것이다. Но любовью только Господа Иисуса Христа нас вытащили с рук ада. 하나님의 전적인 은혜. И это Божье благословение. 그 은혜를 받는 방법은 딱 하나, 믿음입니다. Есть только один способ получить такую благодать, это вера. 예수가 그리스도임을 믿을 때. Когда мы верим, что Иисус является Христом. 그래서 우리가 종말 시대를 대비하는 두 번째는요, 오직 믿음입니다. И во-вторых, это подготовиться к последним временам, это только вера. 예수가 그리스도임을 믿을 때예요. Когда мы начинаем верить, что Иисус является Христом. 마음으로 믿고 입으로 시인할 때
우리는 구원을 얻느니라. И когда мы начинаем верить в душе и исповедоваться устами, мы в душе получаем спасение. 그러므로 우리가 종말 시대의 가장 중요한 비밀은 뭐냐? 오직 예수입니다. И самая важная тайна подготовиться к последним временам – это только Иисус. 그 예수가 그리스도이며 그 예수가 우리의 믿음의 대상이기 때문이죠. Потому что этот Иисус является Христом, и это тот, кому мы должны верить. 그래서 요한복음 3장 17절로 18절에 있는 말씀을 이렇게 말하고 있습니다. И поэтому от Иоанна 3 главе 17 по 18 стих говорится так. 하나님이 그 아들을 세상에 보내신 것은 세상을 심판하려 하심이 아니요 그로 말미암아 세상을 구원을 받게 하려 하심이라. «Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него». 하나님이 보내신 그 예수 그리스도를 믿는 믿음으로 우리는 영원한 생명을 얻게 되는 줄로 И 믿습니다. я верю, что только через веру в Иисуса Христа мы начинаем иметь вечную жизнь. 이렇게 구원 얻은 우리를 통해 하나님 무엇을 계획하고 계실까요? И что же Бог, какой же план имеет Бог для нас, тех, которые получили спасение? 여러분 내가 구원받는 게 가장 중요하지만 이것이 전부라면 이렇게 살다 천국 가면 되는 겁니까? Разве если я уже получил спасение, я должен прожить просто ничего не делая и попасть в Царство Небесное? 그러나 주님은 우리가 구원받은 다음에 우리에게 귀중한 사명을 주셨어요. Но после того, как мы получили спасение, Бог нам дал очень важную миссию. 그게 뭐냐면 237 5천 종족 살리는 사명을 우리에게 주셨습니다. Бог нам дал такое предназначение, оживотворение 237 стран и 5000 населения. 사실 말이 237이지 237이라는 얘기는 뭐냐면요. 아직 복음이 들어가지 않은 나라를 말하는 거거든요. Поэтому просто говорится, что 237 стран – это просто слова, но говорится, что очень много стран, где еще ни разу не было провозглашено Евангелие. 근데 어떤 면에서요. 237이라는 얘기는요. 그 나라의 3% 이상이 복음화가 되지 않은 나라는 다 미종족 국가라고 할 수 있습니다. В какой-то степени мы можем говорить, что очень много процентов, которые еще не услышали Евангелие. 그래서 사실 일본도요. 3%가 안 돼요. И поэтому даже Япония даже нету 3%. 그래서 237 나라는 일본도 들어가요. И поэтому в 237 стран даже входит Япония. 그만큼 복음화가 안 돼 있어요. Настолько, что у них нет Евангелия там. 다른 말로 말하면 전 세계, 복음이 안 된 전 세계를 살리라는 거예요. Другими словами, весь мир, где еще ни разу не было провозглашено Евангелие, нам нужно 우리 보고 전 оживотворять. 세계 나가서 복음으로 살려라. И Господь нам говорит, идите ко всем народам. 오늘 24장 45절을 볼까요? И давайте рассмотрим сегодня 24 стих. 충성되고 지혜 있는 종이 되어 주 안에서 그 집 사람들을 맡아 때를 따라 양식을 나눠줄 자가 누구냐 이렇게 나와요. Атмосфера 24:45. Кто же верный и благоразумный раб, которого господин его поставил над слугами своими, чтобы давать им пищу вовремя? 여기서 충성되고 지혜 있는 종이라는 얘기는요. 이 복음을 알고 하나님의 자녀가 된 그들을 말하는 거고. Говорится, что верные и благоразумные те люди, которые знают Евангелие. 그 주인이 그에게 귀한 일을 맡기는 거예요. И господин их дал им очень важное дело. 때를 따라 양식을 나눠주라는 거예요. И когда настанет время, нужно раздать пищу. 이게 우리가 해야 될 일이에요. И это дело, которое мы должны делать. 여러분, 저와 여러분 때를 따라 양식을 나눠줘야 할 사명이 있는 줄 믿습니다. И я верю, что у нас есть такая миссия, когда наступает время, мы должны давать пищу. 그럼 이 양식은 어떤 걸 말할까요? И эта пища что же обозначает? 우리 보고 뭐 돈 가지고 뭐 사람들 식량을 사주라 이 말입니까? И разве это говорится, что нам нужно что-то покупать людям? 아닙니다. Это не так. 요한복음 6장 51절에 이런 말씀이 있어요. От Иоанна в 6 главе есть такое слово, 51 예수님께서 стих. 하신 말씀이에요. И это слова, которые Иисус сказал. 나는 하늘에서 내려온 살아있는 떡이다. «Я хлеб живый, шедший с небес. 이 떡을 먹는 자는 영생하리라. Идущий хлеб сей будет жить вовек». 내가 줄 양식은 곧 세상의 생명인 내 살이다. «Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я дам за жизнь мира». 예수 그리스도를 증거하는 것이 이 땅에 기갈하여 먹을 것이 없어 영적인 비밀 답을 없어서 무너지는 이들을 살리는 최고의 비밀인 줄 믿습니다. И я верю, что это духовная пища, которая является Христом, это и есть тайна оживотворения. 사람들이 갈급해하는 것은 먹을 양식이 없어서가 아니라는 거예요. Говорится, что люди, почему они так торопятся, это не потому, что нету что есть. 인생의 답을 알지 못해서 사람들은 갈급한 겁니다. И люди, они находятся в страданиях, потому что они не знают ответы на свою жизнь. 바울이 구보로 섬에 갔을 때 거기 총독이 무당한테 가가지고 무당에게 꼼짝 못하는 모습을 봤어요. И Павел, когда идя в один город, он увидел одного человека, что он попал шаманом. 왜 그 섬 전체를 통치하는 구보로 섬이 엄청 큽니다. 우리나라 제주도에 몇 배 되는 섬이에요. 그 섬을 통치하는 그 총독이 왜
그 아무것도 아닌 무당한 데 가서 쩔쩔맸습니까? Почему же тот, который руководил одним большим островом, почему же он пошел к шаманам? 영적인 양식이 없었기 때문에. Потому что не было духовной пищи. 인생의 답을 갖고 있지 않기 때문에 총독이라도 쩔쩔맸던 거예요. Так как не было ответа на свою жизнь, даже этот человек, который руководил одним островом, пошел гадать. 바울이 바로 그들에게 양식을 준 거죠. И Павел дал им духовную пищу. 그래서 구보로 섬이 완전히 바뀌게 되는 И 거예요. поэтому этот остров, он изменился. 디모데 후서 4장 2절에도 이런 말씀이 있습니다. И от Тимофея говорится так. 너희는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. И нужно всегда подготовиться, имеем ли мы время или не имеем. 우리가 언제든지 이 복음 전할 수 있는 준비가 되어 있는 전도자가 되어야 할 줄 И 믿습니다. я верю, что мы станем теми благовестниками, что в любое время мы можем провозглашать об 그래서 Евангелии. 때를 따라 양식을 줄 자가 누구냐고 주님이 말할 때 내가 여기 있사오니 나를 보내소서라고 할 수 있어야 됩니다. И мы должны уметь, если Господь говорит, идите, когда настает время, покормите пищей, мы должны, Господь, я здесь, отправь меня. 이 땅에 양식을 나눠줄 귀한 사명을 가진 분이 바로 나라는 것을 잊지 않으시기를 주의 Я желаю, 축원합니다. чтобы вы не забывали, что вы являетесь теми людьми, которые дают духовную пищу тем людям, которые не знают ответа. 마태복음 24장 46절에 보니까 주인이 올 때에 그 종이 이렇게 하는 것을 보면 그 종이 복이 있으리로다 이렇게 나와요. И также от Матфея говорится так, что тот, который последовал Божьему слову, у него есть благодать. 하나님이 우리를 볼 때 아, 네가 참 복된 사람이구나. 누구한테 그 얘기를 한다는 얘기예요? И когда, кому же Господь говорит, что благословен ты? 이 사명을 감당하는 사람에게. Человеку, который имеет за собой эту миссию. 주인이 우리를 부르실 때 여러분 언젠가 우리는 주님 앞에 설 날이 있습니다. И когда Господь нас призовет, наступит день, когда мы 그때 будем 주님이 стоять 이렇게 перед 말하건 Господом. 네가 참 복된 인생을 살다 왔구나. И тогда Господь нам скажет, смотря нам, что ты прожил очень 어떤 사람 благословенную 한 жизнь. 평생 남에게 고통만 주다 가는 사람도 있고요. И есть такие люди, которые всю жизнь давали кому-то страдания. 어떤 사람은 한 평생 고통 속에 시달리다만 가는 사람이 А есть 있는데 такие люди, которые всю жизнь прожили внутри страдания. 우리가 살면서 누군가를 영적으로 살리고 회복시키고 그 사람을 도와준다면 가장 복 있는 사람이 아니겠습니까? А если мы будем теми людьми, когда будем давать ответы тем людям, которые проходят через страдания, мы уже благословенные люди. 제가 복음 알기 전에는요 늘 관심은 저밖에 몰랐어요. И до того, как я осознал, что такое Евангелие, я всегда интересовался только собой. 어떻게 하면 잘 살까? 어떻게 하면 행복하게 살까? 늘 나 중심이었어요. И было центром меня, что нужно делать, чтобы жить счастливой жизнью. 그때가 나이가 30대도 안 됐는데 막 노후 걱정도 되고 막 그러더라고요. И тогда мне даже 30 не было, но я уже переживала, а что будет, когда я на пенсию выйду? 한 40대쯤 되니까 내 노후에는 어떻게 살까? 이런 생각을 40대쯤 되면 뭐 할까? 그때부터 뭘 준비하지? 이런 생각, 엉뚱한 생각 하겠다니까요. И я думала очень странные такие мысли, когда мне было 40 лет, я думала, а что же после пенсии я буду делать? 근데 내가 살아오면서 주변 분들 많이 봤거든요. Но пока я прожила эту жизнь, я увидела очень много людей. 나밖에 모르고 산 사람들 그렇게 인생 행복하지 않더라고요. Очень много людей, которые живут жизнью, становясь центром только 누가 가장 себя. 복 있는 사람일까? И кто же человек, который имеет благодать? 복음으로 살리는 일을 하다 가는 사람. Человек, который живет жизнью оживотворения. 오늘부터 아니 뭐 전부터 살아왔겠지만 가장 복된 삶을 살다 가시기는 여러분 되길 주의로 축원합니다. И меня Господь, пожалуйста, уж сегодняшнего вы прожили благословенную жизнь. 목사님 마음은 있는데 잘 형편이 상관없습니다. 마음이 중요합니다. Вы говорите, пастор, у меня не допускает моего положения. Не важно, ваша душа важна. 여러분 옆에 누군가 가장 연약한 사람이라도 그 복음을 말해줄 수만 있다면 이 사람은 굉장히 축복된 사람이에요. И насколько бы, если рядом есть необычный человек, если вы умеете говорить об Евангелии ему, то вы благословенны. 한 영혼이 천하보다 귀하다고 그랬잖아요. Говорится, что одна душа важнее 여러분 지구하고 тысячи. 한 영혼하고 안 바꾸겠다는 건데 Господь говорит, что Он не разменяет нас на эту планету. 그 한 영혼을 위하여 우리가 정말 아무리 연약한 자라 내 주변에 있는 사람 중 복음으로 살릴 수만 있다면 가장 복 있는 인생이 되는 줄 믿습니다. Я верю, что если ради оживотворения этого мира, если мы спасем немощных людей, то это самая благословенная жизнь. 오늘 24장 47절에 뭐라고 얘기합니까? Что сегодня говорится в 24 главе 47 내가 стиху? 진실로 너에게 이르노니 주인이 그의 모든 소유를 그 지혜로운 종에게 맡기리라. Истинно говорю вам, что над всем именем своим поставит его. 하나님의 모든 소유를 누구한테 맡긴다는 거예요? И говорится, что кому же Бог все свое имущество отдаст? 전도자에게. Благовестнику. 하나님의 소유는 뭘까요? А Божье имущество это какое? 하나님의 소유할 때 어떤 사람이 돈인가 그러던데 Какие-то люди говорят деньги. 물론 하나님의 소유 중에 그것도 들어가겠죠. Конечно же, Бог имеет все финансы. 하늘에서 이루어진 것처럼 땅에서 이루어질 그 하나님의
보좌의 축복을 맡기겠다는 거예요. Говорится, что Бог нам отдаст благословение Небесного престола. 천국 열쇠를 맡기는 자가 될 거라는 И 거죠. говорится, ты станешь человеком, которому я отдам ключи Царства Небесного. 여러분, 하나님의 모든 소유, 하나님이 이 땅을 통치하고 살리는 모든 수단과 모든 능력과 권세를 누구에게 맡기겠다는 И 겁니까? говорится, что кому же Бог отдаст все силы, то, что Он не имеет. 베드로 요한이요, 하루는 예루살렘 성전을 지나가다가 미문이라는 아름다운 문 앞에 한 안진뱅이를 봤어요. И Петр и Иоанн, идя по большому храму, увидя у ворот, увидели человека, который не умел ходить. 그때 그 베드로 요한이 이렇게 보고서 그 안진뱅이에게 말합니다. И тогда Петр и Иоанн, смотря на этого человека, сидящего, сказали так. 내 안에는 금도 은도 없지만 내게 있는 건 네게 주겠다. У меня нету ни серебра, ни золота, но я дам тебе то, что я имею. 나사렛 예수의 이름으로 일어나 걸어라. Встань именем Иисуса Христа Назарея и иди. 이 베드로 요한에게 하나님이 뭘 줬을까요? И что же Бог дал Петру и Иоанну? 병자를 치유하는 능력, Силу исцелять больных, 사단을 결박하는 능력. силу сокрушать сатану. 하나님의 모든 소유를 위탁한 거예요. И Бог все оставил. 그래서 이 베드로 요한이요, 이거 평범한 사람 아닙니까? 그러나 그날 딱 그 안진뱅이가 복음을 선포하는 순간 그 사람이 평생 한 번도 일어나지 못했던, 그야말로 태어날 때부터 장애했던 그 사람이 그 자리에서 일어난 거예요. И Петр и Иоанн, они очень обычные, простые люди, но провозглашая имя Иисуса Христа, они исцелили инвалида, который уже был рожден инвалидом. 베드로전서에 우리에게 성경이 뭐라고 기록되어 있죠? И от 1 Петра что нам говорит Библия? 우리에게 왕 같은 제사장이에요. 기이한 빛을 전할 선지자의 사명을 주셨다. Бог нам дал такую миссию, что мы род избранный, царственное священство. 하나님의 모든 소유라는 것은 하나님이 우리에게 위탁한 흑암을 결박하는 능력이요, 사단을 결박하는 능력이요, 그리고 질병을 치유하는 능력, 하나님이 이것을 우리에게 맡기셨다는 거예요. Говорится, что Бог нам свое имущество дал такую силу, чтобы сокрушать сатану и сокрушать все силы тьмы. 여러분이 가는 현장마다 하나님의 나라가 임할 줄로 믿습니다. Я верю, что куда бы вы ни пойдете, снизойдет Царствие Божье. 오늘 말씀을 통해서 우리가 이것을 딱 언약으로 딱 잡으셔야 돼요. И сегодня через Слово нам нужно ухватиться за это как за завет. 아, 내가 정말 이런 능력을 받은 사람이구나. Что я, оказывается, человек, который имею такую силу. 이거를 막 땅에다 묻어놓고 한 번도 사용 안 하는 사람도 있죠. Есть такие люди, которые закопали где-то на землю и не пользуются этой силой. 여러분, 하나님의 능력이 언제 나타나는 줄 아세요? Знаете ли вы, когда проявляется Божья сила? 하나님의 권능은 언제 나타나는가? Когда же Божья сила проявляется? 현장에서 말씀을 선포해 보세요. Попробуйте провозглашать на ваших местах действиях Божье 이 Слово. 영의 양식을 한번 전달해 보세요. Попробуйте дать духовную пищу. 어떤 일들이 일어나는가? Какие дела произойдут? 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 오늘 본문에서 주님은 그가 참 지혜로운 종이다 이렇게 И 얘기하거든요. сегодня в кафедре Господь говорит, что очень мудрый человек. 여러분, 최고 지혜로운 종의 사명을 감당하는 여러분들에게 주의를 И 축원합니다. меня Господь пожалуйста, чтобы вы прожили жизнь как мудрый служитель. 사도 바울은 데살로니가 전서 5장 16절로 18절에서 이렇게 말씀하고 있어요. И от 1 Фессалоникийцам апостол Павел в 5 главе с 15 по 18 стих сказал так. 항상 기뻐하라. Всегда радуйтесь, 쉬지 말고 기도하라. непрестанно молитесь 범사에 감사하라. и за все благодарите. 이는 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Ибо такова вас воля Божья во Христе Иисусе. 여러분, 일단 가장 지혜로운 자는요, 하나님이 주신 축복을 날마다 누리는 거예요. И самый мудрый человек тот, который наслаждается благословением, которое Бог дает каждый день. 나는 슬픈데 다른 사람한테 복음을 전한다? 이게 말이 안 되는 거죠. А если мне грустно, я даю слово другим людям, это не так. 꼭 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы запомнили. 복음보다 중요한 것은 없다. Нету ничего важнее Евангелия. 전도보다 시급한 것은 없다. И нету ничего срочного, чем проповедование. 기도보다 강력한 것은 없다. И нету ничего сильнее, чем молитва. 이것을 주님이 우리에게 맡기셨다. И говорится, что Бог это нам отдал. 그래서 우리를, 여러분 자신의 정체성을 딱 결단하셔야 돼요. Я желаю, чтобы вы выявили то, что вы имеете. 나는 영적인 파수꾼이구나. Что я, оказывается, духовный страж. 나는 영적인 의사구나. Я, оказывается, духовный врач. 나는 영적인 대사구나. И что я духовный амбассадор. 이 정체성을 여러분이 잊지 않으시기를 주의 이름으로 축원합니다. И меня Господь желает, чтобы вы не забывали свое положение. 여러분이 가는 현장에는요, 반드시 흑암이 무너지게 돼 있어요. И куда вы ни пойдете, обязательно силы тьмы не 아, сокрушатся. 목사님 저는 안 믿어지던데요.
Пастор, я не могу поверить. 안 믿어서 그런 겁니다. Это потому, что вы не верите. 믿고 기도해 보세요. Попробуйте поверить, потом 그리고 молиться. 조금만 기다려 보세요. Попробуйте подождать немного. 우리 영적 문제 중에 제일 심각한 영적 문제가 조급해요. 조급. Самая страшная духовная болезнь – это торопиться. 옛날에 어른들이 그러잖아요. 야, 첫 숟갈에 배부르냐 이렇게. И раньше взрослые люди говорили так. 우리 막 배고프면 막 밥 먹으면서 그냥 아이고 배고파, 아이고 지금 먹으면서 아이고 배고파, 아이고. 아니 이제 처음엔 배고프지, 근데 좀 먹이 씹어서 그냥 배 터지게 되지. 그러니까 조급하지 말라는 거예요. И мы тогда, кушая, говорили, что мы голодные, нам говорили, что ты же уже ешь. 신앙생활하면서 너무 급해. И когда мы видим верующую жизнь, мы торопимся куда-то. 조금만 기다려 보세요. Попробуйте немножко подождать. 내가 가는 현장에 어떤 일들이 일어나는지. Какие же дела произойдут на тех местах действия, куда я пойду? 제가 성경에 나오는 단어 중에 굉장히 인상적인 단어가 하나 있어요. И есть одно слово из Библии, которое я размышляю. 신묘막직하다라는 말이 있어요. 그 번역이 어떻게 되는지 어렵죠? 신묘막직하다. 그러니까 신기하고 놀랍고 아주 판타스티하다. 아주 그냥 경이롭다 이런 거예요. Здесь говорится, что очень удивительная и фантастическая 뭘 вещь. 예측할 수 없다. 그러니까 도대체 예상할 수 없는 그런 놀라운 일들이 일어난다는 거예요. И произойдут такие дела, которые мы не можем приугадать. 에레미야서 33장 1절로 3절에는요. 네가 알지 못한 크고 은밀한 일들을 보게 될 거라고 이렇게 얘기했어요. И от Еремея 33, с 1 по 3 стих говорится, что я произведу такие дела. 오늘 이 사명이 또 이 축복이 오늘 우리에게 주어진 줄로 믿습니다. Я верю, что сегодня нам была дана такая миссия. 하여튼 조급하지만 않으시면 돼요. И я желаю, чтобы вы не торопились. 그러면서 마지막 교회의 축복을 누리길 바랍니다. И последнее, я желаю, чтобы вы наслаждались благословением церкви. 왜 하나님은 우리에게 교회라는 이 시스템을 줬을까요? Почему же Бог дал нам такую систему, как церковь? 여러분, 교회는요, 우리가 세상을 살아가는 중요한 그 응답을 보호해주는 보호막 같은 거예요. Потому что церковь – это очень важное место, где мы должны собираться. 저는 이런 생각이 들어요. 하나님이 저한테 목회자의 직분을 주신 이후로 지금까지 한 가지, 야, 이건 진짜 하나님이 하신다라고 느끼는 게 하나 있어요. И я думаю, почему же Бог дал мне такое положение, как пастора, и я выявила это. 제가 해외에 특별한 사명 때문에 갔을 경우를 제외하고는요, 한 번도 아파가지고 강단에 서지 않은 적이 없어요. 그냥 언제든지 지금까지 한 목회한 지 뭐 30년이 넘게 하면서 어떻게 안 아픈 적이 있었을까요? 아픈 적이 있었겠죠. 근데 강단은 한 번도 아파서 못 쓴 적이 없다니까요. И не считая дней, когда я был на миссионерстве за границей, не было ни одного дня, даже когда я болел, я ни разу не пропускал богослужение воскресенья. 딱 한 번 제가 말씀 끝나고 거의 기절할 뻔한 적 한 번 있었지만 그 외에는 늘 말씀은 다 했습니다. В течение 3 лет, даже когда я болел, я выходил в воскресенье на проповедь, и после слова уже я чуть ли тогда не упал в обморок, было 이건 такой 무슨 случай. 의미를 뭘 말하고 싶은 이- 걸까요? И что же я хочу через это вам сказать? 교회는 우리에게 영적인 공급을 하는 하나님이 세우신 시스템이라는 거예요. 여기 오면 말씀을 계속 들을 수가 있다는 거죠. И церковь – это духовное место, система, которую Бог поставил. Если мы приходим в церковь, мы можем постоянно слушать Слово Божье. 그래서 우리 믿음이 지켜지는 거예요. И поэтому наша вера сохраняется. 이 험악한 세상 말세 시대에 여러분 복음으로 승리하고 살리는 축복자가 되기를 주의 이름으로 Я 축원합니다. желаю, чтобы вы стали благословенными людьми, которые будут выигрывать на этих последних временах. 기도.